Haaru rosu budi amuraatinni rosa rosatenna rosiisate amanyootira jawa horo uytannota ikkiturono maxaaffate anje mitiimma xaaddinonsata mite mite woraddara hasaawinsoommo rosaano coyidhu. Rosatenna rosiisate aana xaaddanno mitiimma tiratenna maxaaffate tuqishsha woyyeessate illacha tugge loossanni afantannota qoqqowu rosu biiro coyidhino. Tenne odoo aanino garinni shiqqanno. Sidaamu qoqqowira haaro rosu finoote kaarti kaiminni rosu bude woyyeessate assinoonni sharro jawaata ikkiturono rosaanote maxaafi hasi'noonni deerrinni iilla hoogasinni mitiimmansa Shabbadiini, Daallenna Yirgaalamete quchumi rosu minna giddo afantanno hasaawinsoommo rosaano coyidhino. Qayyaramasi rosu mitete ninkera danchate, kayinni dancha ikki deerrinni godda'ammoommotino noonke, horo afi'noommotino noonke. Hatto yeemma woyte biro roso ra, bawulooje, fiizikse, kemistire addi addi garinniiti nabbambeemmo woyte nabbambeemmohu. Xa kayinni jeneraal sayinse ikke gamba yeenna mitteenni mittu garinni mittu daftarinni nabbambeemmo daafira qallaale ikkinonke. Kayinni xaano goddaasaanke yee assaweemma coye matsaafu dinonke. Alba matsaafu noonke daafira babbaxxitino matsaaffanni gamba assine kompeere assine la'neemmo. Xa kayi matsaafu hoogatenni godda'ammoommo. Matsaafu ninkera dinonke. Ninke matsaafu hoogiha ikkiro xanna'neemmo gari deera. Gini kayinni wole hayyo kalaqi'ne ninke uminkenni rosiisaanchu wona rosiisariha qolle daftarinkera borreessi'noommoha hakkoyeti xanna'neemmo. Tamaarete agurina memmiiraanete umosi iillitewokki rayi huneetiiti noohu. Woluno roso astagoaggolate geeshsha iillisha matsaaffate aqriboote hooga xa ninke konne diro hager aqqefete yaano gobbate deerrinni fattanammeemmo ooso ikkankenni tenne matsaaffa afi'ra hoongankenninni timirtenkeno dambe ninke mine gille gilletenni la''a hasiissanke daafootina matsaaffate aqriboote heedhunkero faayyaho. Alba matsaafu rosaanohunna rosiisaanchuhunni ronseemmona xa kayinni qixxaabbe daggino handawutenni ronseemmo. Ninkera hatte handawute nookki daafira Tsaafi'noommo nootenni nabbambeemmo. Woraddatenna quchumu rosu minna borro minna sooreeyye insa widoonni umikki woggara maxaaffa koppetenni iillinshirono layinki rosu woggara kayinni gede'nine iillishate mitiimma wo'munni wo'ma tirroonnikkita xawissino. Haaru rosu budi anfinte gede gobbate gede finoote kaartu soorro assine xaa yannara konne amuraate loosu aana hosiinseeti hee'noonnihu. Ninke Yirgaalamete gedeno Sidaami giddo worroonni faasho garinni konne amuraate loonsanniiti afammeemmohu. Tenne maxaaffate attamooshshi ledo qoqqowu ledo hasaamboommo garinni maxaaffa yannate geeshsha di''illitino. Kayinni ninke qoqqowu reyo faasho garinni koppe assine ka'neentinni rosaanote iillinshoommo akati no. Quchumu ledo hasaambe ka'neentinni shoole xibbenna lamalayina onte kume birra tonaa sasu timirte mini noonke umi dirimi tonaa sasunku timirte minira koppe ninke mitte doogonni ikkawo gede mitte qaatera mitte koppete mine maashine noonke hakko abbaazza'ne afanfarre nookki garinni eela dirrawo gede assineenna rosaano afanfarre nookkiha ragunni rosonsa rossayiti afantanno. Sette xibbe kumi ale ikkawo birrinni mittetenni sette kifile geeshsha noo maxaaffa umi woggata baalunku rosi minnara uminkenni woradu deerrinni qixxeessine iillinshoommo. Gumu tittirsha assine ka'neentinni yawu layinki wogi wogga rosi looso hananfeeti hee'noommohu. Tenne ledono xaano layinki wogga rosi ledo amadaminohunnino tini maxaafate mitiimma diti'rantinonke. Tenne attammi maxaafa giddo wossanantinoti rosiisaanchu maxaafi iillinonke. Hakkuyi ledono xaano hattonni xa rosiisaanchu maxaafa calla ikkikkinni rosaanchu maxaafino hatte taaga attammeenna iillinke maxaafi kiironna rosu daninni xa hee'ne hasaambanni hee'noommo yannanni ninkerano biirote gede kuni maxaafi daye dirre kaeentinni magaazine eaetino. Qoqqowu Rosu Biiro Layinki Sooreessi Kalaa Miliyooni Yossihu, gobboomu deerrinni rosu fiinoote kaarta somme adhine qoqqowu giddo loosu aana hosiisate ha'noonni harinsho yannanna batinye woxe xa'mitannote yino. 2011 maarote diro qoqqowinke deerrinni haaro rosu kalaandere kaima assineeti betele haaro finoote kaartu ledo fiixoomino garinniiti loosonke loonsanni hee'noommohu. Tenne yineemmo woyte haaru finoote kaartira yawu qara illacha ikkeenna sa'u lamu diri giddo ninke deerrinni yawu biirote deerrinni qixxaawo assinanni keeshshinoommoti mitte qara hedo yawu rosaanote shiqonna rosiisaanote irkisaahu rosanna rosiisate maxaaffa shiqo widoo nooti qixxaawote deerrinni yawo hala'lado yanna adhine hasiissanno qixxaawonni ikkadda ogeeyye fille Lowo yannanni keeshshinoommoti qaangannite. Ikkollana tini rosanna rosiisate maxaaffa tenne yannara yawu rosu mine betele rosaanoteno rosiisaanoteno iilla hasiissaati yawu mixote giddo amande mootimmano hala'lado bajete baatteenna gaamteenna loosu giddora e'noommo. Ikkollana tenne finote kaartu kaiminni qoqqowinke deerrinni yawu ninke qixxaawo balaxote rosinni kayisse sette kifile geeshsha noo rosanna rosiisate maxaaffa ledo amadaminoreeti. Tenne yannara yawu gobbate deerri noorichi mitto umise akata amadino. Layinkihuno qoqqowinke widira hinge dangeemmo woteno afi'noommo jiro kaima assine yawu yegid faajjete garafo fushsha hasiissanonke. Sa'u yannara qixxaabbino maxaaffa attamantao injo wolewano yawu addi addi gadubbano ha'ne la'ne hakkuyi gedensaanni loosu giddora e'noommo. Ikkollana wo'mante rosu minnara kuri maxaaffa batinse iillinshanni hee'noonni yee, woraddanna quchumano dilaalansa fultanni afantannota coyi'rino. Xa mittu qaru uduunnicho rosanna rosiisate maxaaffa shiqooti yine adhinummoro, rosanna rosiisate maxaaffa shiqo aanteteno yawo loonsaayiri lowori no. Bergit tenne haaro rosu kerikileme ledo mitte xa irkishshu maxaaffa qixxaawo, raadoonete rosi iskiripte qixxaawo, duuchuri xa mixote deerri amandoyeri noona tini hala'ladunni yawo mayi ledooti waaxantaahu afi'nayi jiro ledooti na hala'ladoreeti xa'mahu kuni. Xa lawishshaho kayisummohero tini daggu yeemmo maxaaffano ikko aantete daggayi noonketi wo'mu wo'ma qixxaabbino maxaaffa attamante gooffinoha dikkino. Yawo qarra ajishshawote kayinni xaano tidhineemmori lowori lowo maxaaffa gana attamo hasidhawoti angankeeti noohu.